Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taifatul Mansura, masha Allah, ɲa-ka-fo-sinay, lalle bi iri mana du musharaka, amma mo iri di borey na majmu'a, i n'a baafunandi gumo, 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 gumo. Iri di makatey mo, ya'tuna min kulli fajjin amiq. Wa hum min kulli hadabin yansilun. Alhamdulillah. Wallahi, iri farhã. Iri farhã nda alsilaamey, i mo haya kaŋ i mo hay ngey ibarey ga. Zama iri di Annabi alayhi salatu wassalam, a na ahlul kitaabey tangam, a n'i wangu, bala iri ga ne kaŋ a na ba i gaaray Madina ra, jazira ra, ka tun Banu Nadirey. Annabi alayhi salatu wassalam n'i gaaray Madina, zama i ceeci ngey ma Annabi wi, Annabi n'i gaaray. Yaadin no Banu Qurayzey, ngey mo i na Annabi zamba, Annabi n'i gaaray Ghazwatul Ahzab ga. Ngey nda Banu Qaynuqa'i. Naam. Yaadin ga Yahudu, Yahudu gaaray no. Irkoy subhanahu wa ta'ala na Yahudey jance Qur'aana ra, zama tira kulu si no laabo boŋ kaŋ ga Yahudu taŋ ka feeri kaŋ to Qur'aan. Zama koyo kaŋ ga hari yaŋ bay, a ga bay kuuru kaŋ go daabu ga, nga no salaŋ iri se Yahudey boŋ. Hala a ne iri se, "Walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum." Iri di kaŋ alsilaamataray wangu jinay, wangu sintinay kaŋ te, i baayaŋ kulu, afooyaŋ si ba to wane ga. Danga taaley kaŋ Yahudey ga te, wala taaley kaŋ cafarey ga te, i taalo si ba to wane wo kaŋ hunkuna Macron nda nga laabu borey te, da mate kaŋ a laabu izey go ga koba a se. I taaley si ba to wo-din. Misal, ahlul ridda, wala iri ma ne borey kaŋ yaŋ ne ngey si zakka no Abubakar khilaafa waate. Abubakar ne, wallahi, manti zakka jaŋ no bo. Hay kulu kaŋ i ga no Annabi waate, ba korfo kaŋ i ga alman tafar. Korfa din no i ne ngey si no, wallahi, kala nga m'i tangam korfa din ma ga. Kala day nga m'i tangam korfa din ma ga. To, guna borey wo, i na Annabi wow no. I na Annabi wow, i na Annabi jance, i cabe kaŋ Annabi no kande fitina laabo boŋ. I ci a ga hari kaŋ i ga ci. Zama da i ne caricature wo, hari no kaŋ ga bora meerandi, a ga bora, danga bora gomni kulu no caricature wo si ga deede. Caricature wo cabe no kaŋ Annabi manti ba, danga hari kaŋ ga bine sara, ba Ibiliisi bumbo se Yahudey mana wo-din te. Ba Ibiliisi kaŋ bora kulu no waafaku nda a jaasa, bora kulu no waafaku kaŋ boro laalo no, bora kulu no waafaku, nduɲɲa addiiney kulu no waafaku kaŋ Ibiliisi wo nga ti adamayze ibaro, nduɲɲa addiiney kulu no waafaku. Amma Ibiliisi bumbo ga i si wo-din te. Kala day khayru khalqillah, takaharo kaŋ ba takaharey kulu, a ga no i ga a te. Wo-din no ga cabe kaŋ Yahudey i si ba baani goray. Yaadin no hala ka sohõ i go ga te hamni kar ka ma hino. Ka ma hala alsilaamey go, i alsilaamtara din, a ga cindi biney ra, wala a si cindi biney ra. Zama hari boobo no go i jine, goy boobo no go i jine, kaŋ lokacey go ga to cindo, lokaco bisa. I ga ba ngey ma waasi ka hayey din istimal, i ga ba ngey ma waasi k'i tanfiz, ngey m'i tatbik ga di hala a ga ŋwa wala a si ŋwa. To, da manti hayey wo duma n'i zuku, ka di hala yooje ga te wala yooje si te. Da yooje mana te wala borey boŋey fay, wala munafikey zaba do ba borey ra sohõ kay ma ngey hayey te kaŋ i ga te. Amma hunkuna ay si tugu araŋ se, iri ga ne kaŋ nangu kulu kaŋ alsilaama hanno go, a ma farhã, a ma farhã, alsilaamey ma maa kaani, i ma kuluuje. Wallahi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, "In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum." Da araŋ na Irkoy faaba, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma araŋ faaba. Da araŋ na Irkoy diina faaba, da araŋ faasa Annabi se, wallahi kala Irkoy ma araŋ faaba. Iri ga ne kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala faaba mo ka. Irkoy subhanahu wa ta'ala faaba ka, a go day ga ka mo. Wa continuer, araŋ m'i harandi, araŋ m'i talkandi, araŋ m'i bookandi. Wallahi, Irkoy subhanahu wa ta'ala go muminey zaamandi. Hunkuna iri go alhadi susubay, alsilaamataray hando kaŋ ti Rabiul Awwal, a gonda a kani cin 15, day mana daray. Hijira jiiri 1442, kaŋ ga waafaku nda ngey din, i kabuyaŋ hando kaŋ ga ti taari-taari hando din kaŋ ga ti calendrier grégorien. I ga waafaku nda hando kaŋ ti novembre, hunkuna zaari sintinay. Annabi Isa hayyaŋ kaŋ hunkuna a gonda jiiri 2020 da a tabbati. Zama hakiika si misa ra. Ahal kitaabi kalanda no-din. Amma iri ga tabbatandi kaŋ iri taariho bisa, kaŋ ga ti maana hijiriya. Ɲa-ka-fo-sin albarkantey, hunkuna kaŋ ay go sanno te, ay bina ga to da farhã. Hay kaŋ n'ay farhandi, bi fo jumma khutubey kaŋ alfagey te, nduɲɲa alsilaama alfagey a'immey jimilla. Kala day boro kaŋ mana bay haraka ga, wala boro kaŋ na saalay ka misa ga, wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu. Da boro fooyaŋ kaŋ si dirawo ra. Amma nangu kulu kaŋ alfaga ce kayante go, kaŋ gonda annabi baakasinay nga bina ra, baakasina mo hakiika, wallahi mimbarey zinji. Wallahi alfagey i na ngey hina te. Wallahi alfagey kokari, alfagey toonandi. Alhamdulillahi mo, al'umma ta alfagey se, walillahi alhamdu wal minna. Alhamdulillah. La ilaha illallah wahdahu. La ilaha illallah wahdahu. Anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ɲa-ka-fo-siney, hunkuna kaŋ iri go ga sanno te, wallahi Europe ra, jama no go ga koy jingarey ra, imamey do ga soobay ga tuubi. I go ga koy ga tuubi ga furo diinul islam ra. Allahu akbar. Jama, jama yaŋ no go care gar ga koy furo imamey do. I go ga koy no kunda yaŋ, alboro yaŋ nda wayboro yaŋ. Famille no ga ka gaba day, i ma ne ngey ka ga tuubi. Alhamdulillah. Wane, iri ga ne kaŋ hari no kaŋ ga bine farhandi. Macron na annabi wow, ga miila hala nga annabi sar nduɲɲa se, wiiza na annabi darza ka taray no. Wa iza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat atwaha laha lisan hasudin. Lawla ishti'alu an-nari fi jazri al-ghada ma kana yu'rafu tiba nashri al-udi. Iri ga ne ɲa-ka-fo-sin albarkantey kaŋ yaŋ go sharikey ra. Alhamdulillah, alfagey hutubey da alfagey bayaaney kaŋ i te, boro fooyaŋ fatta i goyey ra. I na ngey biney naanu, ka marganda kaŋ noodin no i funaray go. Alhamdulillah. Wallahi, boro yaŋ na kampani yaŋ abandonné. Zama i na annabi wow, imaamu alfagey ne i m'i muqata'a. Boro yaŋ fatti i sansu neerayaŋey do. Zama i ma kaŋ i na annabi wow, imaamu alfagey ne i m'i bookandi, i m'i harandi, i m'i talkandi. Boro yaŋ mo za jinde kaŋ wallahi ngey si vidange te noodin. Ngey si essence daŋ, ba ngey te panne, i station jarga ngey si sambu. Yaadin no hala ga ka sohõ. Fatawci ize yaŋ mo na alkawali sambu kaŋ wallahi da Irkoy ba, da day ngey fatta laabey ra, ngey si haazey sambu kande laabo ra. Daama manti haaza hanno no go i se. Haaza kulu kaŋ i ga kande, kaŋ ga borey nafa, to, wallahi iri ga du a laabu boobo kaŋ manti laabo din ra. Wa koy Chine, wa koy Dubai, wa koy ga sambu nduɲɲa laabu kulu kaŋ araŋ ga haaza sambu, wa koy ga sambu a, kala Irkoy ma albarka daŋ araŋ se araŋ fatawcey ra, alhamdulillah. Ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ rafad, iri ga ne kaŋ wala tahzanu, araŋ ma si humburu, wala takhafu wala tahzanu wa antumul a'lawna, araŋ no go beene. Irkoy ne, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, wa ma yaku fi rizqi falaysa yafutani, walaw kana fi qa'il bihari al-awamiki. Wallahi, kala araŋ ma di kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga barmay araŋ se goy kaŋ ba i goy jaasantey no kaŋ yaŋ ra araŋ muraadey si ga feeri. Wallahi, kala araŋ ma di Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma araŋ ka to nangu kaŋ araŋ si ga miila. Kala araŋ ma di kaŋ wallahi sohõ kulu no Irkoy na araŋ ka kambe. Kala araŋ ma di kaŋ sohõ kulu no Irkoy subhanahu wa ta'ala na araŋ faaba. Kala araŋ ma di kaŋ wallahi araŋ annabo gonda darza, a gonda hurma Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Wallahi, kala araŋ ma di kaŋ wallahi borey din boro jaasanteyaŋ no. Kala araŋ ma di kaŋ wiiza i gay, i go ga araŋ dorandi. Kala araŋ ma di kaŋ wiiza faaba gay a mana ka. Kala araŋ ma di barmay araŋ baafuna ra. Kala araŋ ma di jinkoy araŋ baafuna ra. Kala araŋ ma di tontoni araŋ cimandiyaŋo ra. Kala araŋ ma di tontoni araŋ annabi baakasina ra. Kala araŋ ma di tontoni araŋ hayyaŋey da araŋ nduɲɲa muraadey kulu margantey ra. Wa araŋ lakkaley kanandi hari kaŋ si ba ku, insha Allahu bi izni rabbil ula. Ɲa-ka-fo-sin albarkantey, iri ga ye ka siiri ga ka borey yaŋ kaŋ Irkoy n'i jarraba nda nifaaka. Borey kaŋ Irkoy n'i jarraba nda maradu nifaaq. Mate kaŋ Sheikh Abdul Aziz Tarifi ga ne. A ne, من علامات المنافقين إذا هوجم الإسلام سكتوا، وإذا أخطأ أهله ظهروا. A go munaaficiyaŋ alaamey ra, munaaficey alaamayaŋ. Munaaficey, i go i wane alaamey ra, kaŋ ni ga bay kaŋ boro filaana wo munaafici no, za munaafici kadiimey kala a ma ka hunkuna munaaficey kaŋ yaŋ go no. إذا هوجم الإسلام, waati kulu kaŋ i guma alsilaamey boŋ, سكتوا, i ga dangay no. Hasaraw kulu kaŋ go ga te, musiiba kulu kaŋ go ga du alsilaamey, wala da cafarey go ga alsilaamataray tangam, ni ga di i ga te danga day ngey si no. Ni si ma i wane harakaat kulu no haray. Ni si ma i yooje kulu no haray. Danga day hay kulu si ga te, ba bora na jariidey caw, ba bora ma hari kaŋ go ga te, bora ga di kaŋ kay, manti alsilaama hanno yaŋ se no i go ga te. Munharif fooyaŋ no, ya-cine yaŋ no, ya-cine yaŋ no. Oh, bora ga di kaŋ kay filaana yaŋ no. Ni si ma bora ma yooje yooje fo te noodin haray. Wallahi, Zarmay ne hay kulu kaŋ ka boŋ futo ɲa ga, a ka boŋ kana ɲa ga day no. Boro kulu kaŋ mana di ni annabo se kiima, ma si miila hala ni wo ni gonda do hay fo koyne. Hay kulu si ni nda game ra. Annabi, da manti annabi, man ga ni alfagatara? Kaŋ ni ga miila kaŋ ni ya alfa no, nassi fo no ni ga caw? Hadiisi fo no ni ga caw? Ifo no ni ga tuuja nd'a, da manti annabi alayhi salatu wassalam? Annabi wo-din no i go ga cabe kaŋ ngey din wo do manti hay kulu no. Hala a to nangu kaŋ ngey wo do annabi, a sinda darza kulu. To, boro yaŋ go no kaŋ Irkoy n'i jarraba nda maradu nifaaq. Waati kulu kaŋ i go ga yooje diina ga, wallahi ni si di i wane ɲootiyaŋey. Amma, وإذا أخطأ أهله, waati kulu kaŋ boro fo hatta, alfaga fo hatta, wala ceeyaŋ ra bora hatta, hay fo ba makta ra no ni te, sabaqul lisan, wala ni tira ra no, wala ni wane suluko ra no, i di hattiyaŋ kala i ma al'umma kulu deesandi ga ka ni ga. I ma al'umma kulu kosa ga ka ni ga, hatta ni izey, hatta ni wandey, hatta hay kulu kaŋ day ga hin ga nafandi nin. Maamaaci, maamaaci, araŋ kaŋ araŋ go ga alfagayaŋ sambu kaŋ boro yaŋ no kaŋ i si hay kulu sambu i ga, لا ينشر له أي شيء, hay kulu, hay kulu no i si say filaana se. Filaano ba kande aaya no a caw, ngey wo do, ba aaya no filaana caw, iri si goy nd'a. Ba aaya, manti day filaana no na aaya caw, ngey wo do munharif no, ngey si goy nd'a. Araŋ kaŋ hin ka alfaga mukaata, bora juhuudo, a wane mu'allafaatey, a wane fatawey, a wane kookarey, manda me kaŋ a te, a manda me i na sambu, i na jindaw fisi tukura. Misaal mate kaŋ i te Sayyid Kutub yaŋ se. Misaal mate kaŋ i te, ce kaŋ day se, Yusuf al-Qaradawi yaŋ se. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ al'umma kulu seeda kaŋ munharif yaŋ no. Al'umma kulu seeda kaŋ boro yaŋ no kaŋ yaŋ darante yaŋ no. Al'umma kulu seeda kaŋ boro yaŋ no kaŋ yaŋ si manhajo boŋ. Al'umma kulu ga seeda kaŋ boro yaŋ no kaŋ yaŋ i si dirawo ra. Amma araŋ ne i m'i mukaata, mukaata kulli. I ma si tira, bal alfaga yaŋ fatawa no kaŋ i tira, i m'i tutubu, i ma si say, i ma si wallafi i se, i m'i tirey tutubu, i ma si taba te i se, i ma si, i ma si, i ma si. Amma alfaga yaŋ kaŋ yaŋ na wo-din te no ti di kaŋ i ga hin ka mukaata te da boro kaŋ na annabi wo alayhi salatu wassalam. Ajaban. To, boro yaŋ go no kaŋ yaŋ manti Sayyid Kutub yaŋ cine yaŋ no. Wallahi, sunnance yaŋ no, al'umma kulu seeda i se da sunna. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ bora kulu seeda i se kaŋ i na ngey kookarey te, i na ngey tangamey te. Nangu fooyaŋ kaŋ ga nda boro yaŋ na care hatta ma ga, i ne filaana ya-cine no, filaana ya-cine no. Hunkuna da bora kande, i kande bora fatawa, ni ga ne i ma si goy nd'a, zama se filaana ne a ga ya-cine, filaana ne a ga ya-cine. Filaana din mo kaŋ ne a ga din, nga mo i ga hin ka ne a ga. Zama i ne a ga, boro yaŋ si ga saalu day no. Da ni ne boro kulu kaŋ ga i ne, i ma fatta bora sanni ra, i ma bora taŋ gaba day. Wallahi, alfa kulu no si hin kaŋ ga cindi laabo boŋ. والحق ليس بفرض قط منحسرا إلا الرسول هو المعصوم لا أحد، صلى عليه إله العرش فاطره مسلما ما بأقلام جرى المدد. Ɲa fo sinay albarkantey, bora ga di kaŋ i ga hin ka alfaga dumbu gaba day. Amma way bora ma ka ga misaali yaŋ no iri se, borey wo kaŋ na annabi wow, ba kaŋ i na annabi wow, iri si hin ka i mukaata, kala nda iri hinay nda iri mukaata, kala nda hinay, wo-din hini sanni no, hini no ga hin ka mukaata te day. Allahu akbar. Hini wo fo? Hini wo fo? Wallahi, wane no ga cabe kaŋ ni sinda niyya ni ma faasa annabi se. Ni sinda niyya ni ma canse annabi se. Zama ni bay kaŋ hino kaŋ ni go ne ma faasa, kaŋ ni go ne ma hino din ma mukaata, wala hino ma tun ga ne ma mukaata, ni ga bay kaŋ wo-din hari no kaŋ la yakunu abadan. Hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Da day wo-din ga hin ka te, to, ma batu Macron bumbo kaŋ na annabi wow, nga din ma fatta ga ne, way dumbu alsilaamey laabey ra, hala da day nga din na sanno ci, wallahi iri hinay ga ci. Da day Macron no bumbo fatta ga ne, nga si ba alsilaam kulu ma nga jinay day. Nga si ba alsilaam, nga jinay ma si koy alsilaamey laabey ra, wallahi araŋ ga ma kaŋ iri mo iri hinay ga wo-din ci. Araŋ ga ma kaŋ iri hinay wo kaŋ araŋ go miila, araŋ ga ma kaŋ i ci. Amma hala day Macron ma wo-din ci, wallahi i si a ci. Fanda kaŋ wo-din mo si te, fanda kaŋ wo-din si te, wallahi iri mo si boŋ dum no haray. Iri ga iri habiizey ce, zama iri borey no, iri nd'ey no jingarey ra. Iri ga iri siyaasa izey ce, zama iri borey no, iri nd'ey no faamiyey ra. Iri ga iri goyteerey ce, zama iri borey no, iri nd'ey no nango kulu, windey ra iri nd'ey no, nango kulu iri nd'ey no. Iri ga iri al'umma ce, zama iri laabo 99% musulman, iri no majorité, yaadin ga iri gonda gaabi. Za day kaŋ ngey no ne séparation de l'État et de la religion. I ne faslu din an dawla, iri ga iri addiina borey ce, iri ga iri ceeyaŋey te kaŋ manci nda iri ma ba zakko bora ga. Amma iri si kande trouble social, iri si ne borey ma zanga-zanga, iri si ne borey ma husuma, iri si ne borey ma koy ga nangu fo bagu, iri si ne ma koy feu rouge bagu, zama iri bay kaŋ annabi alayhi salatu wassalam, a ne ba bora na plaque barmay no. Ba day plaquo ga funu, a ga funu wayna, a ga guna wayna funay no, ni ne ti wayna kaŋay. Annabi alayhi salatu wassalam, a ne, ala la'natullahi ala man ghayyara manar al-ard. Sanku binde boro kaŋ na feu rouge bagu, wala boro kaŋ na goudron ton. Iri ga bay kaŋ iri wo annabi na iri cawandi no, imatatul adha ani tariq. I ma doorandi waasu no fondo boŋ, manci i ma ka goudron ton. Wane hari no kaŋ iri si yadda nd'a, iri si boro ce koy a ga, iri si ne i ma koy kuray mun, iri si ne i ma koy butigi waaney bagu. Amma iri ga ne iri fatawciizey se wa si koy ka day Faransa. Wane a manti kala mana harbu iktisadiyya no. Sheikh Fawzan hafizahullah wane fatawa kaŋ cindi araŋ kambey ra kaŋ araŋ go ga kar ka say-say. Araŋ ma say ne haray, araŋ ma sambu konna ne haray, nga hinne no cindi araŋ se. A immey manda me daray araŋ se kala fatawa wane hinne. Fatawa din mo, wallahi, iri ga tabbatandi, mate kaŋ ni mo ga tabbatandi kaŋ Sheikh Fawzan hafizahullahu wa ayyadahu wa ra'ahu, alfaga go nga fatawa te no, nga laabo kaŋ ga ti Mamlakat al-Arabiya Saudi, alfaga go fatawa te no, ngey laabo se, laabu no kaŋ Irkoy na batu, kaŋ ga ti Ummul Qura, kaŋ i wane haakimey di alfagey go ga goy care banda. Irkoy ma laabo batu, a ma laabo alfagey batu. Irkoy subhanahu wa taala ma alsilaamataray laabey batu, da alsilaamataray laabey jine funay, Irkoy m'i kande, a ma yeeti kand'ey. Mate kaŋ Erdogan, a tun ka faasa annabi se alayhi salatu wassalam, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma naŋ iri mo iri hinay, i ma tun i ma faasa annabi se alayhi salatu wassalam. Amma araŋ kulu ga tabbatandi kaŋ Sheikh Fawzan, a fatawa si ga te aalamo kulu se, bal a go a te no nga laabo se kaŋ laabo waliyil amro, a ga hin a ma mukaata'a te. Ifo se? Zama nga wo addiina sanno ga guna, mate kaŋ laabo sanno ga guna. Amma iri wo, iri borey, addiina sanni si guna, laabo sanni no g'i guna. Yaadin ga iri ga bay kaŋ fal fatwa takhtalif bi ikhtilafi al amakin wal azmina. Fatawa, a dirawo ga barmay da laabey sokonyaŋey tanzimey barmayyaŋ, hala ga ka sohõ da lookacey barmayyaŋ, a ga naŋ fatawa ce dirawo ma barmay. Laabey kaŋ yaŋ sinda wo-din duma, alhaali wo-din duma, i alfagey go ga fatta i ga cabe kaŋ i m'i mukaata. Alfaga boobo no fatta i ne i m'i mukaata, iri g'i mukaata mo. Da a doori ni ga, a te ni sanni, da a kaan ni se, falillahi alhamdu, falyaghdab man yaghdab, walyafrah man yafrah. Iri ga ne kaŋ, masha Allahu, safaatey ma sangu, yaadin no iri du jina koyyaŋ. Alhamdulillah, hunkuna cafarey kaŋ ga ti Faransa cafar zindiikey, Macron, a cabe kaŋ ga si iri banda, laabiizey go ga koba te. To, wallahi, ngey no ga mursu, bal iri ga ne kaŋ i mursu. Alhamdulillah, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ɲa fo sinda barkantey kaŋ go majmu'a albarkanta Taifatul Mansura. 20 minutes 5 secondes kaŋ iri te mubasharatan, ɲa fo sinda i ma hangan, wala i ma hin suuru. Iri na hari boobo ci a ra day, ba kaŋ makta ku gumo. Iri di mo kaŋ hunkuna iri ga ne kaŋ lokaci si no kaŋ ga hin ka makka hangan, wa khasatan dimanche. Borey kaŋ yaŋ ga koy bucey da nangu fo. Ala kulli hal, ɲa fo siney ma farhã ga tonton, farhã, farhã, farhã. Lalle laabey tun Faransa ga, nduɲɲa laabey, i go Faransa beeli kuuyaŋ no, i go ga kasceeri mate kaŋ i go ga kaynandi, Irkoy n'i kaynandi, Irkoy n'i jaasandi. Wallahi, Irkoy n'i tutubu, Irkoy n'i hawka, Irkoy n'i banda feeri, Irkoy n'i tankata feeri. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ sinda sabbu Irkoy subhanahu wa taala zama i na annabi wow. Wallahi, Faransay wo iri me ciino boŋ hunkuna ba Niger ra day kaŋ i ga ne kaŋ Niger wo ngey bumbo boŋ laabu no. Iri ga bay kaŋ iri wane no iri laabo. Iri kaayey no tangam ka laabo te laabu. Ha? Man Faransa beeri boŋ, man Niger? Man annasaara, man Niger? Za man kala man? Ce kanda yaŋ ka ka iri laabo te ngey wane gaabi nda gaabi. I n'iri soojey te ngey tamyaŋ. I n'iri polisey te ngey zankayaŋ. I n'iri hay kala suuru, wallahi. Bi hay kaŋ ay mo hinka no ay cabe, wa laysa sam'u kal mu'ayana, ɲa ka fo siney. Waati din iri g'i bay no, boro yaŋ no kaŋ da i fatta nda ngey shaarey wo ga koy. Ngey, iri si bay nangu kaŋ no i fun, iri si bay nangu kaŋ no i go ga koy. I go ga koy iri saajey ra, wallahi. I go ga koy, ni ga di i ga circulation ga gaayi ne haray, i ma kosaray i se ne haray, polisey ga taabi ne haray, i ga koy ne haray, i ga ye ne haray. Wallahi, bi furo ka fumbay go ga bisa, boro kulu si ga saalay. Iri ka ka to rond-point fo do, ɲa ka fo siney. Wallahi. Polisi ize fo day no koy ka furo koy kosaray. A ne i ma kay hala alsilaama ma bisa, hala boro hanno ma bisa. Wallahi. I n'i gaayi, iri ka ka bisa. Hay kaŋ ay mana bay ga di Niger ra, i ma Faransa beeri boro gaayi Nigérien se, a ma bisa, hay mana bay ga di a. Wallahi kala bi. Wallahi kaŋ ay di a bi muudu, ay foy ka farhã, ay di ka farhã. Boro kaŋ no ay guna ay ga haaru, ay ga farhã, ay ne hari no Irkoy n'ay cabe bi, ay go a ci bumbo ɲa ka fo siney se. Ay ne wallahi hari no ay di maamaaci kaŋ ay ga tabbatandi kaŋ wallahi borey wo i na alsilaamey kulu futandi. Bumbey ga bay kaŋ wallahi hunkuna ngey sinda kiima. Da i ga bisa ganda gaabey nda futey laala nda zurandiyaŋ beero din, i si ga ba saalay, kala ngey no go ga gaayi kay, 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 borey si, borey go bisa wallahi. Ɲa ka fo siney wallahi safa te. Safa te masangu, iri ne kaŋ safa ma hinji. Wa kar koy, wi mo kaata, wa si ba saalay. Wa si ba saalay mo fo kaŋ ga ne i ma te ya-cine, i ma te ya-cine, i ma te ya-cine. Doori no bora bina ra, ɲa ka fo siney. Doori no go bora bina ra. Yaadin no, mate kaŋ day Annabi alayhi salatu wassalam, a mana waadu munaficey wo duma sahaabey game ra, yaadin no hala hunkuna iri si waadu munaficey wo duma alfagey game ra. Wa si ba saala borey din. Wi mo kaata, boro kulu kaŋ ga hin ka jinay day laabu fo ra, ma si koy ka day Faransa. I sinda jinay mo za hano. Iri laabey n'i kom ka ceeci ngey ma ngey laabey tunandi, a si te mo, insha Allah, ba bundigey hari ra a si kaaray. Iri te day arzaka, hala ka sohõ iri dayey no i go ga ngey laabey tunandi nda, hala ka sohõ iri dayey no. Da Irkoy ba mo, insha Allah, bi iznillah, wallahi, i si du wo-din arzaka, i si du wo-din albarka. Zama i na annabi wow, yaadin no i na alsilaamataray kaynandi. Wa farhã ɲa ka fo siney albarkante. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.